Hai teman-teman, jumpa lagi dengan saya di tokocapungchannel. Pada kesempatan kali ini, aku hanya ingin berbagi tentang pemandangan alam ya. Sebelumnya aku ucapkan terima kasih kepada semua pihak yang sudah mendukung tokocapungchannel, dan dukung terus tokocapungchannel dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Dan terima kasih juga kepada teman-teman yang sudah berlangganan tokocapungchannel, dan bagi teman-teman lain yang ingin menjadi pelanggan tokocapungchannel, silahkan klik tombol gabung ya, nanti ada pilihan berbayarnya. Dan teman-teman juga yang ingin memberikan dukungan langsungnya bisa klik tombol super thanks. Kali ini aku hanya ingin berbagi pemandangan alam, sharing ringan aja ya teman-teman. Pemandangan alam dan gunung hijau